Рауль Қәарҭаа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагаз Урыстәыла дыҟан, хымш рыҩныҵҟала иҽеизганы Аԥсныҟа дхынҳәуеит. Убри инаркны иҩызцәа Ԥақәашьаа днарывагылоит. Иара дагьалырхуеит Ԥақәашьаа ргәыԥ анапхгаҩыс. Аиааира амш аҟынӡа иабџьар шьҭа имҵаӡеит. Раԥхьаӡатәи аибашьра ианалага аԥхьаӡатәи ажәыларақәа, аԥхьатәи ацҳақәа рыԥжәара иара хадара иҭон. Иааҳакәыршан иҟаз ақыҭақәа рҟны, Баслахә, Мыркәыла, Река, абас аидысларақәа аныҟалалак, ахысбыжьы анҳаҳалак, уа шәҳацхраа анырҳәалак, зегь раԥхьаӡа иеибашьцәа иманы иацыҵҟьаз аҷкәын иакәын. Деибган, гәышьамхыла деибган, дыӷәӷәан ҵабыргыҵәҟьаны. Ахы инаркны аҵыхәанӡа аџьабаа ибеит, ахәра ӷәӷәагьы иоуит, аибашьраан иҷыдоу адҵа шынаигӡоз. Аибашьраан Мрагыларахьтәи афронт Ԥақәашьаа Аладатәи рхырӷәӷәарҭа ахьыҟаз анаҩс иалагон Ахәыреитәи аҳәаа. Ажьырныҳәа 10 1993 шықәсазы ақырҭцәа иаанкыланы ирымаз аҳаракыра аҭырцәразы ицаз агәыԥ напхгара азиуан аибашьҩы Рауль Кәартаа. Убасҟан Ԥақәашьаа рыҷкәынцәа ӡәырҩы ҭахеит, аибашьра анеилга, фырхаҵарыла аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз Ԥақәашьаа рҵеицәа рбаҟа аартын 2015 шықәсазы. Абаҟа анаадыртуаз амш аҽны Рауль Кәартаа иқәгылараҿы игәалаиршәеит иара напхгара зиҭоз агәыԥ иалаз, дзыхӡыӡаауаз иҩызцәа рҭахара шыҟалаз. 24-ҩык Ԥақәашьаа ҳалахәын абри аоперациа аан, Тҟәарчалнтәи иалахәын 70-ҩык. 14-ҩык абра инҳажьит, егьи 10-ҩык наҟ ҳцеит, аҵыхәтәантәи аҩнқәа ахьгылаз. Маншәаламхеит, ауаха ҳара са исыцыз 10-ҩык рҟынтәи хәҩык ҭахеит. Аӡәы иԥсы шҭаз далаҳгеит, ԥшьҩык уаҟа иаҳцәынхеит. Даара ихьанҭан ажәылара, ицәгьан аибашьра, аха рхы ақәырҵеит, аҷкәынцәа аџьабаа рбеит, аиааира ргеит. Иахьа зыԥсҭазаара иалҵыз аибашьра аветеран аиҩызараҿы зхы иамеигӡоз, зыламыс ҳаракыз аӡә иакәны ихцәажәоит. Аиҩызара аҟны ицназгоз дыҟаӡамызт ҵабыргны. Амҩан џьара уқәханы, духьӡаны, егьа ус имазаргьы, иусқәа зегь кажьны, уара ус уцҟаҵаны, ушьҭыхны, унаганы, уҭыԥ аҟны ус, иара иусқәа зегьы ԥхьа иуан, аӷба уҭоушәа убыс акәын иара ицныҟәара шыҟаз. Рауль Кәартаа иахьа иҳамоу аҭынчреи ахьыԥшымреи зыбзоуроу аԥсуаа ҳҵеицәа рыгәҭа дгылоуп, игәалашәара наунагӡа ҳажәлар ирыцзаауеит. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.